Abaibori nigo babeire bagokuurerwa obokong'u igoro y'obuya bw'ogosomia omwana ase kera oyomo asabire kweneki buna kera omwana nabekire ase esukuru buna enchera eyemo y'okoroisia obogima bwaye ekare omoke. Aya nigo akwanirwe amo nere Stanley Kamande Oyio ore omokonyi bw'omocounty commissioner bwe sub-county ya Borabu, oyio boigo oirire chingaki echio na gokwanera igoro y'amaberera a gesiasa ayio agendererete koenekigwa ase chinsemo ao ao bosio bw'obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na etano nomo aase abeire kagosaba kera oyomo koeneki buna ngokora are siasa chi'omorembe na koboria abasae gotatumekwa bobe amo nabanasiasa ase okoreta chiburaburu anene ase emesangererekano ao ao. Naitwa Stanley Kamande, mimi ndio DCC wa Borabu. So tunasema ni asante sana kwa wale wazazi ambao wameungana mikono na sisi kuhakikisha ya kwamba watoto wote wameingia grade 10. Kwa walimu, asanteni sana for cooperating with us. Najua kuna wanafunzi wako kwa hizo shule hawana uniform, acha wasome. Tutang'ang'ana baadaye vile uniform itapatikana na itakuja kupatikana kimungu mungu. So ya pili niseme ya kwamba um, kuna wale wanafunzi ambao walimaliza form 4 last year, baadhi yao ni hawa ambao wameingia ajira digital. Najua hii mahali haiwezi toshea kila mtu, hii digital hub naona already tumesuspend because tumepata capacity ya kutosha, si ndio? Ndugu yako amesema hapa. So by the time we go to the next intake, so nataka kuwapa ushauri, usikubali mtoto akae nyumbani idling. Try as much as possible upeleke mwanafunzi either akasomee you know those intermediate courses before labda aende university ama aende course ile nataka aende asomee computer, asomee driving, you know asomee kitu awe somewhere doing something baada ya kukaa nyumbani. Muda katikati ya hapa na kujoin university, hapo ndio shetani anangojea watoto, ndio anaingizwa kwa drugs, anajisahau and then unaanza kushangaa mtoto wangu alikuwa mzuri high school, sasa tena ameingia university amegeuka, amekuwa kitu kingine tofauti. So I want to encourage wale ambao wameanza masomo waendelee na masomo, ni ya muhimu sana. Sitaki kusema mengi, nataka tu kusema ya kwamba as you have noted political temperatures have started to rise. Raise. Tulikuwa tunasema uchaguzi ni 2027. Sasa 2027 ni lini sasa? Si ni next year? So nataka kuomba tafadhali as we exercise our political you know, rights, our campaigns and everything, tukue peaceful. Unanielewa? Tukue tolerant. Kenya is a democracy.